Sé screen sok kanam buari dém, odokké sé ko anyi odém sin nolu kabek dupé, sém supak yokbon tani dé, dukpakbon tani dé, kaminé Loikoram Bori émna ngolu kinpadung réngama, odokké sékké dolu dé Loikoram Bori émnam tani duji. Supak bí okum dé kamaji bí ngolum contact bilangka, sé number ektango kabek dupé, sopé phone nangka. Odokké ngolu sé né sokké, Lokki ké milbo dém ngolu kangkanopé luposutakai, luposunam dém nolu ajjoko tatpotoka. Apem? Ngo bungana. Oh, oh. Édé Dogoria dokkéna nolu? Ngo Dogoria dokké. Oh, édél gísadun odopé? Ngo gísanam dé su, gítolai do nam luparak bo. Oh, kakobor pangkumane mílo yamné dokkém? Pangkuma bilang tu sémpé gísa lupanam pidung. Ko anyi ko anai? Ko ako, odokké ko néng akona. Édé ko boyos dé itaka bona, abuné édé itaka? Abuné dé 3 bosor 6-7 mang gídagbo, odokké aminé dé 1 bosor 1 mang gídagbo. 1 bosor 1 mang koi. Odokké édélai no mílo doubt kímangane je sé kaimé jeneba ene ngo doubt lana luduboné. Actually, bím tu otturungko kamílo sé kai bí moke gela yokpagene. Ba sé kidnap tom gomté tu poisa laganga tu punya boi supakpé. Odokké siyum siro okko solil dubon aro, siyum siro yamné dungnaman solil dubon yokdak loge loge. Émnang o, émtai luparak bong, kapé luparak émílo dé, bíké, actually ngo doyém lubi. Sémpéna. Yamné dukdak longo do, actually yamné dukmarak logo logo 6 tarik do bong. Bík bike oro poisa malík bita. Actually ngo malík bita émna lubita émdang na. Édém actually gídak pisot dém kindu bona. Odok lédípé, bí 9 tarik do jeniba gílenya ko malai. 9 tarik do gílena ko Gogamukh lo ako poisa 3000 ko ako olok duk gíleng olok sekkai kolok latake ei number ote. Eketa aminong, tani dé na. Odokké ngolu bani pak dém screenshot dém lala tu na. Odok na ngolu yamné ko group bom na. Édé nílíkbin tani do amin do okkom na dun? Nílíkbin tani do amin do Lokram Bori émna dung. Lokram, Loikoram Bori. Loikoram Bori. Actually bíké amin do duitangko lendak. Google Pay ro na. First ko Lokoram Bori émna dung, odokké bole last ko kaibo Loikoram Bori émna dung. Acha, acha. Mílo bíké contact number dém lalen nana ubida kamane baru Google Pay dokké. Édémo bilatu ubida kama piuna. Aro contact number dém lalen mutu ngolu sulupé mílo bonge ngolu track la bostu medgap dak bona. Odokké automatic sé tu tana sé okai lai dubo, involve lai dubo. Odokké number dém lalen number om tu, odokké bík details dém lalen nama pidung bank e bagam bo bimang. Émdak odokké émpila silo SP office to gíkana. Odokké SP em su soi toma ako. Acha, Loikoram Bori. Loikoram Bori émna dung, odokké agotké first ké okai liki ponam dé Lokoram Bori émna dung. Acha, acha. Édé Google Pay do mílo bíké photo lenmane? Lenma, résin lenma. Édém pilana maduna bí side ngo mangkilém kabola kopom nai tu so. Édém to bí yamnar ko lapam gom tu édém photo soto dém lera ko mat. Maduna. Odokké ngokké édémpé doubt ko dunam kamílo ngo kapai édémpé bumlai nai. Ma dingna baru. Doubt dé mampésin kamangai, odokké doubt dé duyamílo, bíkar ka bírak ko émna manan okkai sin dudagana. Magei mabong émpai bí kau kau no mau ko me bilat ko émna kokunan okai orom na iyabon. Kintu na supak gíkang émna lula dune, nai kidnap bom kang émna lula dune, nai gíter gíter gíkang émna lula dune, édémpém su olomang tolomang ilu. Teo amin dém kindu bonai Loikoram Bori, no? Loikoram Bori. Bígí bong mane, bí kapé Gogamukh so nam, Gogamukh lo sim poisa dém lalen tak je actually. Odokké ngo mamokoro malík bita ngo émgel malík motang mane, bí sekai kolo account no malík tang émna malík tu na. Kintu bulu édém expect ma je ki ngo édé bostu ngolu je édém pet gabi ko bon nam dém na. Sidolo pé dídín ku idak bona, yoknamé? 9 June dokké na. 9 tarik dokké, silolo pé apunar 18. 18. Idung bo mélo okkai ko. 9 din ko. Acha. Ngolu sin restless pé duktirana dubong sokké ngolu ba police track dém pala na. Actually police track dém pala okkai bo West Bengal ai. West Bengal, Netaji Road, orok, ekta location dé, Alipur Duar émna na. Odok ektangko okkai émna lendagai, ki nam asile, édé oko mondir émdagan. Amtola, Jorabari Amtola émna lendagan na. Acha, mélo akon dokké, akon dopé, akon dokké, akon dopé gíl du bona bulu supak. Édémpé émna luparak bon, orokom bolorung du mílo édémpé dupé bong, sage. Acha, nok yamné dé tu mobile bom dupé da, i? Bom da. Nok yamné dé mobile dé leko leko switch on mane? Édém pilayém track ka bon. Oh, oh. Supak sin jodi mobile no on dak loge loge ngok ko sokké automatic pé track la dubong mane. Oh, oh. Exactly, tothapiyo jega dém kinna ma bidung supak i. Édé jeneke sir bulu lukam mote 6 ghonta ko eketa jegat dumílo page permanent jega na lurang na. Édém bilang ngolu pa okko sin lama bilu bon. Bulu baru nolu police lo complain bitak jetia basinané chance kama baru sogap ro ekona. Odokké doidé supak sampidun na ngoluk team sé kapé bolapung supak ai malgeni doidé na. Tothapi ngolu ager kídím germam na nolu mayopana ngolu video jugedi ager kídím ké gertil dung odokké. Ngoluké tu édémpé mabom nané supak bibosta kama, kapila miyamalo mane ngoluké team dé ajjol duda tu. Odokké jodi asa mara ase dung mílo ngolu kapai kapai daggom lalen kunané chance dé kadagbon na. Édém mane location na pamílo tu asa mara ase mílo taniyém logai panam doying kama ngolai. Ba tani gíbolai, ba nolum dagom gíbola, okainan capacity tu. Émpigela tani dei West Bengal bo gíba dei kabo. Setu dupala bo, émna ngo doubt korisu aru. Okano sé kan édém baru mangira. Ngo Babul Madok déna. Babul Madok no TMPK rokkopan. Nohoi, nohoi, ngo dé YouTuber. Acha, YouTuber. Record la dung baru ngoluk agom sém na. Oh, ati mang record dagom ai. Mane nom luposuke la ngo video ko malik biye kum takan na. Oh. Nom tu ngolu kangkei mara, takei mara.